Akhudiba Sangtamrü langnürüti ko müyurüti apüm khyang jingring amüla jüre. I neng tsü Athia Jinglarü ko I Lungkem yangdi ninglanü nohlüm khyare. Yukheh lang müwüde, akhudiba changnang tsü tuo, ko hi khüta hataro, hütsü ihsanü akhikyalangnü nyichehnung mükapnung. Akhudiba changnang hi tsü, ihsa palu müngang tsere tseshecholanü chürore. Anyüula ihsanü müza mükinge king nyübong khu hatare, ko hütsüde yangrü mahkhang rümrü ba tsire. Ihsa te ade ihnü limih la akhudiba yangrü khüta ro hatacho hütsü changdanyere. Akhudi limih la yangrü rocho. Sangtamrü jümü yukheh khu hiroh-i yore. Limih la anütu licho. Hütsüba shikhe la nyitsarü süsü müchangnangcho. Hikhu nyitsarüti künyangnü liba tsü ngumo tsingnü nümocho. Hütsüeko amünyi Tsingrang tsünü nyitsarüti changnang sohnung nengdang arüh khüdu külüpcho. Hiba nguchinung nengdang motsing nü khüyala tsü tsiba hiroh-i yocho. Nühnü nyitsarüti yala wüng ko changnang tsü shung. Hitade khüyalanü heba nyingchocho. Hi nguchinung nengdang amünyi Tsingrang tsünü changnang alang alang tamba phala yocho ko hiba pha hiba limih lang wünung abi te yocho. Hitade khüyalanü changnang phala zehba tsü ahanü mükyo biba limih lang tsü rocho. Abi hütsü biba langla woyade nüngrung müshi chotinü yübyacho. Hi ngu khüyalanü nüngrung müshi te te azi chürocho ko abi te hiroh-i yocho. Nü tuepü I lang choti yübyaro? I khyang nühnü lang tsü zanü mükhang jujikhang ihnü nü müpsehpehnung epü te mülachinü yüpacho. Hütsüpü nüngrung müshinü khüyala te nü tu tsüta nengdang shitse würoba tsingtsingcho. Hitade khüyalanü lalingcho. Nyitsarüti yala changnang shunungba I müthehchare. Hütsüeko I khüta khüta nge wünungbai. Hitade nüngrung müshinü lalingcho. Ihnü nü khyang lang tsü khang jujelo. Ta nü mükhang jujede. Nühnü I chah kehba jing tsü khütoi liro hi ite yo. Hitade khüyalanü hi amüla nguchehba lümcho. Ko nüngrung müshinü ajing tsü za tokehcho ko hikhu khüyalanü akhi mütsacho. Abinü akhi mütsacho khu khüyala thali arüh lang tsü tsicho. Hiroh-i nüngrung müshinü nyitsarüti khümchochoepü mütsapnü abi khümchonung müli nüngrung müshi shezi rachide setacho. Hiba akhümchorü nüngrung müshi süba khanglang thali khüyalanü changnang tsü ahanü mükyo biba limih lang rocho ko nyitsarü michah tsü shucho. Hi tikehcho khu chünyechi limih la changnang tsü mükhapchere ko tsingkang müya rotu roreba yore. Nyitsarütinüsü khode khüyala yang amünyi khung rachinü changnang hiroreba yutsire. Hiba rüyangnü nyitsarütinüsü khüyala rachichila jing münyap thsababa khüyala tsü horeba yukheh khu yore. Hiba yukheh khu ihsa te ngusohba tsü hiba limih la Tsingrangba-nü singdong lidong kanglungrü pisanü thrilile. Hütsüeko ihsa apüm mükapnü hiba limih khümchonü topanung tsü te atsalang epü hiba yukheh khu chehchore müso.